Hi, folk fans in Germany or Europe or wherever you live. Welcome to the European Folkday 2025. I am Hinrich Langeloh, founder of the OS-Dorfmusik from Hamburg. And we want to play some traditional folk music for you from our area here in the north of Germany. Since the Second World War, we Germans have a difficult relation to our folk music roots, but nowadays there's a small but active movement to look back at our folk music roots, and we are part of that movement. The main idea of our band is to play for dancing, and therefore we have a selection of songs and tunes that are suitable for dancing. For this concert, we chose a great variety of North German folk music to give you an impression of our tradition here in the North, which will last for about 1 hour. For better understanding across Europe, we will announce the following songs and tunes in English. So let us start now with the first song called The Cuckoo. This song is an ancient North German, is in an ancient North German language called Plattdeutsch or Low German, a language of its own in former times, spoken in the whole north of Germany and even in Scandinavia. The song is a wedding song to wish the bride all the best for her marriage. The text says that the cuckoo is sitting on a fence and is getting wet, and he is then sent to a goldsmith to fetch a ring for the bride and to deliver it with the best wishes for healthy and nice children in the new family. There are several variations of text and melodies all over Germany, and we chose one with just 13 bars, which makes the melody even more interesting. So enjoy this song of The Cuckoo. Kuckuck. Kuckuck. Der Kuckuck ob den Tone satt, regnet schon und Hevernacht. Der Kuckuck ob den Tone satt, regnet schon und Hevernacht. Und als diese no Wetter schien, dann wird der Kuckuck wieder fien. Der Kuckuck ob den Tone satt, regnet schon und Hevernacht. Der Kuckuck breit sin Federn und breit wohl über Goldsmiths Hus. Der Kuckuck ob den Tone satt, regnet schon und Hevernacht. Oh, Goldsmith, lebe Goldsmith, nie, mag nie von Gold den Grenzen hin. Der Kuckuck ob den Tone satt, regnet schon ein Hevernacht. Mag nie von Gold den Rosenkranz, dort mit Dekament dessen Tanz. der Kuckuck ob den
zum Tanz kommt keiner hin. Und Schulz, der brüt auf Sölvensee. Die Kuckuck auf den Tone satt, die Rat, es regnet schon und Hebernacht. Gott geef de Brut wat ik wünsch, op dan ja een gladen prins. De Kuckuck op den Tone zat, Theolat, het regnet schon und Hebernacht. Dat Anna ja een Apfelrot, een junge Tochter in den Schaut. Die Kuckuck op den Tone zat, Theolat, het regnet schon und Hebernacht. The second tune is called the Klappermann. It is taken from an old tune book of the 18th century, which a cantor called Dahlhoff wrote down over several years. This interesting book was rediscovered in a museum several years ago and is now an interesting source for dance music in Westfalen in northern Germany. Though we know quite a lot of tunes for dancing from the 18th century, the dances themselves have not been transmitted. So we made, as the name suggests, a new dance with hand clapping to this tune.
the Klapperman. The next song, Wenn die Hoffnung nicht wär, is the next song from the northeast of Germany, and it's a song in High German. It deals with the existence of hope in difficult times. The dance to this song is a social dance from the 19th century called Wasowien or Warschauer. It spread over Poland, all over Europe, into the ball houses of the bourgeois people, and it remained until today in the rural areas as a folk dance. The melody is based on a composition of Johann Strauss, La Nouvelle Varsoviana, and is a nice example of the folk adaptation of classical music in the 19th century. The text of the song is older, first written down in 1737. It says that without hope you cannot survive. Also, on board of a ship, it's better to have a feeling of hope in a storm, and in the end, the lucky times will come again. The chorus is a mixture of High German and Low German and describes the dance movements in that part of the dance. 2 mazurka steps and then 4 steps turning and stand still without moving. So, let's go on for Wenn die Hoffnung nicht wär. Yes. Wenn die Hoffnung nicht wär, da lebt man nicht mehr. Denn die Hoffnung allein kann mindern die Pein. Rutsch noch mit, und ganz das Weg. Rutsch noch mit, und ganz das Weg. Den Sturm und Orkan, den Schiffmann greift an. Nicht grausiger Wut ist die Hoffnung doch gut. Rutsch noch ein Bein und ganz das Weg. Rutsch noch ein Bein und ganz das Weg. Drum hoffte mein Herz in Ernst und in Scherz, und ich denke, das Glück kommt wieder zurück. Rutsch noch ein Bein und ganz das Weg. Rutsch noch ein Bein und ganz das Weg. Wenn die Hoffnung nicht wär, dann lebt man nicht mehr. Denn die Hoffnung allein kann mindern die Pein. Rutsch noch ein Bein und ganz das Weg. Rutsch noch ein Bein und ganz das Weg. All right. The next song is again in Low German and is called Drehtag, 3 days. We took it from a collection of songs from Mecklenburg, the northeast of Germany. The first 3 verses are traditional, the next 3 we added ourselves. It tells the story of 3 days of joy and happiness after the harvest is finished, but always with the certainty that the winter will become hard as every year for the simple workers on the fields and their families.
This song has a happy melody, but in an interesting contrast, the text deals with things more sad and depressing, like crying and starving children because of the lack of food in winter.
This was the song Radar. Now, the following tune is called the Jack Dance. Jack Dance, and it derives from a book with fiddle tunes out of the 19th century written down in the area of Hamburg. There are just 6 tunes called Jack Dance written in this tune book, and the name of these songs does not appear in any other tune books as far as we know. So we do not know what was danced to these melodies, and we made a new stick dance out of 2 of the melodies, but sorry, we can't show this today. The room is crowded enough. So we just give now an acoustic impression of the Jack Dance from the beginning of the 19th century here around Hamburg. Yes.
aus the Jack Guns. The next song is in High German with a story that is very famous in Europe. It is the story of a young girl that is bound to marry a shepherd, but then prefers a merchant's son on advice of her mother. She refuses to give back the gifts that she had already got from the shepherd, and therefore she gets cursed by him. The devil will come and fetch her at her wedding day, and exactly that is happening at the wedding. The girl vanishes away with the devil. The moral of the song in the last verse is, girls and also boys should not promise wrong things. The song is called Es war einmal ein Mädchen. Once upon a time there was a maid. Es war einmal ein Mädchen und das war Knabenlieb. Das eine, das war ein Schäfer, das andere ein Kaufmannssohn. Das eine, das war ein Schäfer, das andere ein Kaufmannssohn. Die Mutter drum fragen, wen sie wohl nehmen wollt. Lass du den Schäfer fahren und nimm den Kaufmannssohn. Lass du den Schäfer fahren und nimm den Kaufmannssohn. Ach, Mädchen, was hab ich erfahren? Du trägst den falschen Sinn. Du lässt mich einen Schäfer fahren und nimmst den Kaufmannssohn. Du lässt mich einen Schäfer fahren und nimmst den Kaufmannssohn. Ach, Mädchen, gib mir meinen Taler und auch den goldenen Ring. Ich weiß von keinem Taler und auch von keinem Ring. Ich weiß von keinem Taler und auch von keinem Ring. Was? Du weißt von keinem Taler und auch von keinem Ring. Der Teufel soll dich holen, auf deinem Hochzeitsspring. Der Teufel soll dich holen, auf deinem Hochzeitsspring. Und als die Hochzeit vorwärts kam, die Braut war voller Stolz. Und es zum Essen und Trinken kam, grad rein ein fremder Gesell. Und es zum Essen und Trinken kam, grad ein fremder Gesell. Wer will den Herrn bedienen, wer will sein Diener sein? Ich selber mich bedienen, will tanzen mit der Braut. Er selber will sich bedienen, will tanzen mit der Braut. Was darf man ihm einschenken? Ein Glas mit rotem Wein. Man darf mir nicht einschenken, ich schenk mir selber ein. Man Darf ihm nichts einschenken, er schenkt sich selber ein. Ein Bild möchte ich von euch noch haben, zu tanzen mit der Braut. Er schwenkt sie dreimal herum, damit zum Fenster raus. Er schenkt sie dreimal herum, dann ganz zum Fenster raus. Wohl auf grünster Heide, dort wohl auf grünstem Berg, hat unter einer Weide zerbrach er ihr den Hals. Hat unter einer Weide
dann brach ihr den Hals. Was hat man von ihr gefunden? Nichts als den Hochzeitkranz. Der Körper war verschwunden, sein war die Seele ganz. Der Körper war verschwunden, sein war die Seele ganz. Kommt her, ihr Mädchen und Knaben, nehmt euch ein Beispiel dran, dass ihr nichts gut versprechen, dass man nicht halten kann, dass ihr nichts gut versprechen, dass man nicht halten kann. Oh, this was a sad story of this poor girl. Ja. So, let's go to the next tune. The next song is from Dithmarschen, a region north of Hamburg on the coast of the North Sea. And it is again in Low German. This traditional song is a challenge between a boy and a girl to do some things that are impossible, just to prove that they belong together. It is a kind of teasing song between two lovers, and we call it Lied zum langen Tanz der Dithmarscher, song for the long dance of the Dithmarsians. The people in Dithmarschen were known for their ballad songs, like the people from the Faroe Islands. And so we made a simple ballad dance in the historical form out of this melody. So enjoy now the story or the song for the long dance of the Dithmarsians. Der lange Tanz der Dithmarscher. Moment. Wie eine schöne Magd, ich nehm sie gern zur Webel, kommt sie mir von Haferstroß, bin in die kleinen Sieden. Schall ich die von Haferstroß, bin in die kleinen Sieden, so schallst du mich von Lindenläufern, die Verkleiderslieden. Ich geh von Linken laufen, die Verkleidersläden. Schaffst du mir die Schere holen, zum Mittelwärts und dem Rieden. Schall ich die Schere heim, zum Mittelwärts und der Rieden, so schallst du hinter den einen deinen kleinen Riesen. Alle gehen Brückeslan von einem kleinen Riesen. Schaffst du mir der Zövenstern zu hogen mit der Krise. Schall ich die der Zövenstern zu hogen mit der Biesen, so schallst du mir der Glasenburg mit deinem Perterbrieden. Da liegt die Glasenburg mit einem Perterbrieden. Schaffst du mir die Sporen schon, wovon der glatten Riese. Schall ich die des Bauens wehen, wohl von dem glatten Riese, schallst du sag Henkeln, Föte, Drang, am Mädchen, Sonnenschiene. Leg dir über mich Föte, Drang, am Mädchen, Sonnenschiene. Schaffst du mir ein Schwebet rein vom Vater und von Wien. Schall ich die ein Schwebet rein vom Vater und von Wien, so
schenkst du mir den grauen Stein, du kleine Pepperfliege. Legte der grauen Stein zu kleinen Peperbrieben, schaffst du mir alle wilden Zwinen einen Korben drüben. Schall ich die alle wilden Zwinen einen Korben drüben, schaffst du mir den Moder geben, vor Jungfrau Doreen geben. Die mein Moder geben vom Marke zu ein Liebes. Schulz zu hängen, Silben, ja, und wieder Bernd zu lieben. Der Dübel und den hellen Grund, der kann die nicht vertrieben. Okay, this was the story of the long dance, the dancemusic. One of my favorites, to be honest. Okay, the next tune is called Ballet Quadrille. And it is a traditional dance from the area south of Hamburg, collected at the beginning of the 20th century by the famous dance researcher Anna Helms. She researched the rural areas in North Germany for the last existing folk dances. As the name suggests, this is a country dance in the English style of 2 rows with some elements from ballet dancing with a very nice melody. Quadrilles with 4 couples in a square or in 2 rows are very popular here in northern Germany because of our short distance to England and the occupation of French troops from Napoleon.
Funk Ballet from North Germany. So I think, now we got already to the end of our short concert. Oh, sorry, microphone. Now we are coming to the end of our short concert, and we thank all our guests from near and far for listening to traditional music from northern Germany. We are the OS-Dorfmusik, and here are the musicians. There on bass we have Rüdiger Weisbach. On fiddle number 1, Lisa Riel. On flutes and trumpets and bagpipes, Thorsten Steuer. And now to the right side, on sister and hurdy-gurdy, Reinhard Spielvogel. On next to him is sitting Alf Söchting on drums and singing. And the fiddle number 2, Björn Tesch. And our multi-instrumentalist today just playing clarinet and saxophone and singing very nice is Frank Gertig. And me, as I said already, I'm Hinrich Langelow, and I play a little bit concertina and other pipes and flutes. So, thank you. Hope you enjoyed our concert, and we'll finish off. Sorry? And next to you. Oh, sorry. I spared the best person, the most important person, of course, for the last person. And this is singing and flute, Claudia Söchting. And somewhere here is our Dorf dog, Lienchen, but she's hiding at the moment, I guess. Here's our groupie, our dog groupie. So, thanks a lot for listening, and we will finish off with a new German song written by Karl Michael Riem to a poem of Hans Rölli. Coming out of the tradition of the Waldorf schools, he made a wonderful melody in the style of a traditional song. The song is called Abend liegt vor meinem Haus. And the lyrics of the song describe very poetically the atmosphere of twilight when the evening lays its blue coat in front of my house and stars appear and the black bird goes to sleep. Good night for everybody, and there is more information and music from the OS-Dorfmusik on our website www.os-dorfmusik. Hope we meet again somewhere in a live situation. We are playing next weekend in Hamburg at the Nord Folk Festival. So if you are here in this area somewhere, just join us with a workshop and a ball on Saturday on the Nord Folk Festival here in Hamburg in the Goldbeck House on Saturday the 27th of September. So now let's go on for the last song, and Abend liegt vor meinem Haus. Moment, please.
musicians. It was a great concert.